Wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo vamwe na atongoi angĩ nĩmathingĩlĩĩla kana mo me kyamanĩ kya Wiper nginya mũthya, maikũlya mavoyewe ĩvindanĩ yĩĩ kyama kya Wiper kĩkũmbĩlĩtwe nĩ kaũ wa kĩũteti kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ mĩvĩtũku. Kinengo nĩwasya kana ve na andũ mataamũkwata mbau ĩla wamanthaa mwanya wa kũtw'ĩka spika wa kyama kya Wiper, ĩndĩ ĩtina wa kũsakũwa nĩmavangie ũndũ wa kũmũng'uthũla, na ĩla vaemelile mamũng'uthũla mũnyanyae wa vakuvĩ Honourable Maluki, ũla ang'uthũlilwe e ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kya Mũsavanĩ kavindanĩ kala eatĩanĩe na MCA wa Mĩw'anĩ Harrison Maluki na mũnyanyae wa Sikuru Kĩmanzi Mwange, Kinengo nĩwakũlya kanisa mavoye mũno maiweta ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ ya kĩũteti vala waumbũla kana ĩla woonanisye wendi wa kũtw'ĩka spika wa mbunge ya Kitui, amwe ma atongoi kyamanĩ kya Wiper mayaaendeew'a nĩ ũndũ ũsu, na atw'ĩka spika mambĩĩa wendi wa kwenda ũmũvetanga kĩvĩlanĩ, vala ala mamũkwatie mbau ta Maluki mesĩile maũmũ na kũvikĩa kũvetangwa ũtongoinĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu. Ĩla neetasya ũspika kana kũtw'ĩka mũtongoi wa Kitui County, kwa andũ mengĩ mambĩaa nditonya, nĩ mũnini, nambe kweteela, ndi na experience, kyama kĩ na mũndũ ũngĩ. Ingĩ ndi wa Wiper, Maluki we ti wa Wiper, na ma MCA mengĩ ma kyama kya Wiper matongoeswe nĩ Maluki, maamũa ũkw'a nakwa, na mandw'ĩkĩthya spika, na mangũnĩa kula. Natw'ĩka spika, ala maasya nditonya, nĩ mũnini, neteele kyama kĩ andũ mũndũ ũngĩ, meekela vau, manzĩĩa o kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa, kũmbatĩĩa. To mwĩw'e impeachment, impeachment ĩmaanisyaa mũndũ kuma kĩvĩlanĩ. Nakwa ta Mwange, nĩ ndia, nĩuma kĩvĩlanĩ, nĩkaĩlye. Yaani, mo monaa mũndũ wa mũsawa nĩ mũtumanu mũno. Wĩkaĩlye nzĩu, umaalũke. Ĩndĩ Mheshimiwa Maluki, Mheshimiwa Mwange, na ma MCA angĩ mengĩ, makw'a nakwa, mamwaa ndiuma kĩvĩlanĩ. So, Mheshimiwa Maluki nĩ mũvea mũno. Na mendee ũkw'a nakwa ũu, kwanza makw'a kĩkw'ũ kyakwa, Mheshimiwa Maluki ũno nĩwaneeie mũtongoi wa ala aingĩ mbunge. Manze naku ethwa nakusaa na spika, naku twende enũke, naku tũkumya. Mathi makũna njama syoo, makwata support ya kyama, na mamumya. Nĩwamũweta ĩngĩ MCA Mwange nake ta wambĩĩie ĩsilũ mathĩna ona kwendeka ndakasakũe ũsakũani ũkĩte nũndũ wa kwonany'a kũũngama na spika ũũ. Mheshimiwa Mwange akasoa mũno. Akua ningĩ weĩ, kyama kyasya kĩikwenda Kinengo, kĩikwenda Maluki. Nake Mwange aũngama ngangari, twakya ngangari. Aũngama nakwa yana kova yana, aũngama Maluki yana kova yana. Nĩkyo kĩtumi ũkwona andũ angĩ mookie manzĩa kwĩkĩwa kũtw'ĩke Mwange ndatonya naume, angĩ malike ta ma MCA. Mwange ta ngwashw'e, kana ona akathi ata, so long as nyie nĩ thayũ, na Ngai nũkũninga vinya, 2027, ngokambainĩa ũsyoke kĩvĩlanĩ kyaku kya Sikuru 2027. Ona wavetwa tiketi ya Wiper, no ũkatw'ĩke MCA. Na andũ ma Sikuru makakũnĩa kula. Ti kyama kĩkũnĩa andũ kula. So ithyĩ twĩ na kaũ na kyama kitũ, ĩndĩ kyama kitũ kya Wiper kĩose andũ monthe, kĩmatũngĩanĩe. Ve maana ũlũngye andũ amwe, na ũkwanzĩa kwakya wenda kwete andũ angĩ. Asu makũka mo nĩ mataku. Nũkwenda ũlũngya Kinengo, a Maluki, a Mwange, na ala angĩ, na ũkwenda kwete angĩ. Asu mo nĩ mataku. So ithyĩ twĩ vaa no twĩ kyamanĩ kitũ kya Wiper, twenda kwasya kana twĩthingithw'e nĩ mũndũ. Nĩtũkwendea kũthũkũma andũ maitũ twĩ nthĩnĩ wa kyama kitũ. Namo ngalĩko yoo Maluki o ũndũ ũmwe na Mwange nĩmathaa spika Kinengo kũendeea kũũngama nake oyu na ĩvinda yũkĩte na kũmwenda ndakethĩwe na nzika. Andũ manene matakwenda tũmũsakũa ta spika. Nyie naĩ mũsitalĩnĩ wa mbee, tũtesene. Nũndũ kĩla twamanyanie namosie ta my brother. Na twamũsapoti na twamũsakũa atw'ĩke speaker witũ wa kũtũtongoesya katika this myaka ĩno ĩtano twĩ nayo. Na ĩvinda yĩla pia, o andũ ala matendaa tũmũsakũa, methĩie na wendi wa kwambĩa kwasya nĩmomumya kĩvĩlanĩ. Nyie na Mheshimiwa Mwange, twaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwasya Kinengo ndakitĩka. Nenda kũmwashua andũ makwa ma Mũsavanĩ kana ngoo syenyu itikawĩe. Kinengo nĩtwamũsakũie, na nũkũtũthũkũma myaka ĩtano ĩla twamũnengie, na nĩwe ũkatũtavya kwendanĩ kwa Ngai kana akethĩa akwenda ũtw'ĩka speaker ĩngĩ, kana akenda kũtw'ĩka kyaũ, kĩndũ kĩngĩ. Nasisya myaka ya ũsonĩ, vaa tũendete, Kinengo nde kĩndũ ũtatw'ĩka Kenya. Nũndũ ethĩwa nũtw'ĩkie speaker, ena myaka 31, nakwa natw'ĩka MCA nĩ na myaka 60. Yu we, ĩsu ti nthĩ ĩngĩ, ĩsu ni dunia na ingine. Kwa hivyo ni vizuri tumshike mkono huyu mdogo ili aendelee mbele. Akimane na Murkomen, ti oloya take. Joseph Githeka ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.